İnatçı öksürük birçok hastalığın habercisi olabilir. Kahramanmaraş Necip Fazıl Şehir Hastanesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları uzmanı operatör doktor Oğuz Oğuzhan, farklı öksürük çeşitlerinin farklı hastalıkları işaret edebileceğini belirterek hastaları uyardı. Kişinin öksürüğüyle beraber ateşinin olması, kanlı balgamının olması dahilinde, uzun süreli sigara içme öyküsü olması dahilinde, ailesinde akciğer kanseri gibi öykülerin olması dahilinde ve bir de kişinin balgamında sarı yeşil renkte ve pas renginde olması dahilinde muhakkak kişinin hekime başvurmasını tavsiye ediyoruz. Tüm polikliniklere hastaların %10 ile %15'inin öksürük yakınması nedeniyle başvurduğuna dikkat çeken Kulak Burun Boğaz Hastalıkları uzmanı Oğuz Oğuzhan, öksürüğün aslında hastalık değil bir savunma mekanizması olduğunu vurguladı. Polikliniğimize bu mevsimde gelen hastalarımızın yaklaşık olarak %10-15 civarı sadece öksürük şikayeti gelmektedir. Bizim kulak burun boğaz açısından bu hastalarımızın çoğu alerjik zeminde gelişen enfeksiyon, sinüzit ve üst solunumlu enfeksiyonları sonrasında öksürük şurubu gelişmekte ve daha az kısmı da göğüs hastalıkları tarafından astım, koah tabloları oluşturmakta. Öksürük akciğerlerimize karşı akciğerlerimizi yabancı cisme karşı koruyan ve solunum yollarımızdaki fazla sekresyonları akciğerlerimizden uzaklaştıran bir refleks mekanizmasıdır. Aslında öksürük bir hastalık değildir. Başka bir hastalıkların belirtisidir daha çok. Ve öksürük özellikle basit nedenlerle görülebildiği gibi, kısa görülebildiği gibi ciddi bir hastalığın belirtisi olarak karşımıza da çıkabilmektedir. Operatör doktor Oğuzhan, vatandaşlarımızın kötü sonuçlara maruz kalmaması için mutlaka uzman doktora görünerek ilaç kullanmalarını tavsiye etti. Bireylerin, özellikle hasta olan bireylerin hekim kontrolü adı altında olmadan öksürük şurubu kullanmasını kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Çünkü hasta olan bir birey öksürük şurubu kullandığı dahilinde kendisinde öksürüğe neden olan hastalığın belirtilerin baskılanmasına neden olarak hekimin teşhisinin ve tanısının konulmasına gecikmelerine neden olmakta. Bundan dolayı muhakkak hekim dahilinde kullanmak istiyorlarsa hekimin muhakkak önerilmesi ve hekim tarafından önerilmesi ve muhakkak hekimin muayene olarak kullanmalarını tavsiye etmekteyiz.